Bonjour à tout le monde. Aujourd'hui, on va faire un petit tagine qui a un grand succès au Maroc. C'est le tagine des boulettes de sardines. Je ne sais pas si vous avez déjà goûté ça, mais franchement, ça vaut la peine de le faire. Elle est très bon. Restez jusqu'à la fin de la vidéo pour voir la recette et la réaliser chez vous. Salam alaikum, marhaba bikum, رخرة معزدين. اليوم درنا طاجين ديال الكواري ديال السردين. نتمنى من الله يعجبكم، وهذه في خاطر اصدقاء ديالي ديال الصخور، مدينه قديمه، بوسبير، عصا فتيحات، الزراوي، درب طاليان، باب جديد، الصور، كلشي اصدقاء ديالي في مدينه قديمه. هذه كنفكركم بها وكنفكر اصدقائي، يعني ماشي كنفكركم بها، يعني كتفكرني بديك البركه معكم. المهم الطاجين ديالنا ها هو. Elle est là, notre fameux tagine avec des légumes. Restez jusqu'à la fin pour voir la recette. Elle est franchement, elle est très chaud là. Je prends des risques là parce que ça brûle. خويا سخون هادشي هذا بزاف، غادي نعم شويه. Franchement, elle est magnifique. كيفكرني في الصغر ديالي. بقاو حتى الاخر شوفوا الفيديو، وبقاو حتى الاخر ديروا لايك، ديروا اعجاب وابونيو وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. والصحه والراحه، وغدا ان شاء الله كالعاده. À demain, bien sûr. Bonjour à tout le monde. Aujourd'hui, on va faire un petit tagine de boulettes de sardines. J'espère que ça va vous plaire. C'est un petit voyage au Maroc, c'est un plat typique marocain. On va avoir besoin de 700 g de sardines hachées à cette manière. Mieux que ce soit dans une machine comme ça. C'est mieux parce que sinon ça va être, il va y avoir trop d'eau dans un thermomix ou un mixeur. On va avoir besoin d'un demi-poivron rouge, un jaune, un vert. Si vous avez que du vert jaune, c'est pas grave. 2 carottes coupées à cette taille-là, pochées. Une pomme de terre pochée, pareil. Une tomate épluchée, c'est pour la sauce, et une autre pour la décoration. On va avoir besoin de la coriandre, de persil, une bonne quantité, parce qu'on va faire dans la sauce et dans le haché de sardines. On va avoir besoin d'un piment, comme ça, sinon vous prenez les autres normaux. De l'ail, 10 gousses d'ail, un demi-citron confit, feuilles de laurier, des bâtonnets de persil, de la cannelle, une grande cuillère de concentré de tomate, 50 g de coulis de tomate. On va avoir besoin de 30 g de riz déjà cuit et des olives vertes dénoyautées. On va avoir besoin un petit peu, ça dépend, si vous aimez bien les olives, ça va être très bien. Au rouge, ça sera mieux parce que ça donne plus de goût. On va avoir besoin de paprika, poivre, paprika fort ou espéré si vous en avez, un peu de curcuma et un peu de gingembre et du cumin et du sel, huile d'olive. On va utiliser que l'huile d'olive aujourd'hui. السلام عليكم، وغنصاوب لكم واحد الطاجين ديال السردين. نتمنى من الله يكون عجبكم. غنديروا 700 غرام ديال كفته ديال السردين طحونه بهالطريقه هذه. نحتاجو نصف فلفله خضراء، حمراء وصفراء. الا ما لقيتوش ديروا غير خضر ولا احمر، ولا غير خضر بوحدو. جوج خيزوات ولا جوج زازرات، 2 زازرات يكونوا ديجا مسلوقين طيبين. بطاطا تكون مقطعه بطريقه تكون مسلوقه طيبه. مطيشه اللي تكون منقيه اللي غنديروها في لاصوص، ومطيشه ديال الديكوراسيون، قزبر ومعدنوس، العواد ديال المعدنوس يكونوا طوال بحال هكا، قرفه، ورقه سيدنا موسى وحده تعطيو لو ديال الحوت. نحتاجو نص حامضه مرقده، فلفله حاره، ونحتاجو واحد 6 ديال الدروس ولا 7 دراس ديال الثومه، معلقه كبيره ديال كونسونطري الطوماط، ومعلقه واحد 50 غرام ديال الكولي الطوماط. الروز واحد 30 غرام تكون ديجا طيبه. الزيتون الخضر ما فيهش العظم، ومن الاحسن يكون الزيتون الاحمر كيعطي بنه احسن في الطاجين ديالنا. نحتاجو التحميره، البزار، التحميره حاره. نحتاجو الخرقوم البلدي، غنحتاجو شويه ديال سكينجبير شويه، ما نديروش بزاف حيت كيعطي واحد المروره شويه. غنحتاجو الكمون والملحه، ونحتاجو غير زيت العود. نبداو معكم على بركه الله. غنبداو نوجدو لاصوص ديالنا هي الاولى باش نطيبوها، وكطلبش وقت بزاف لاصوص ديالنا. غنديرو الزيتون ديالنا، وغنديرو شويه ديال زيت العود حيت باش ما تحرقش لنا الزيت البلديه. وملي سخون نرجع لكم باش تبداو في التحضير ديالنا. حنا غنبداو ان شاء الله. الزيت ديالنا سخنات، غنديرو المطيشه ديالنا نحطوها بهاد الطريقه هادي، كنديروها ديريكتومون.
نجيو مباشرة كنديرو تصدر ديال الثومة كنربعو كون بهاد الطريقة هادي. خاص الثومة مزيان نحطو كنقلو المطيشه ديالنا مزيان. On a mis notre tomate épluchée avec 4 gousses d'ail. Voilà. On va rajouter notre coulis de tomate. Notre grande cuillère de concentré de tomate, un petit peu d'eau à niveau, on remet bien. On va juste porter en ébullition. غادي كما لاحظتوا زدنا الكولي الطوماط، زدنا معلقه ديال الكونسونطري الطوماط كبيره، درنا نص كاس ديال الماء، خليوها طيب مزيان ونرجعوا لكم من بعد. Voilà, notre tomate elle est portée en ébullition. La tomate ديالنا ها هي طابت. دابا غنديروا لها العطريه ديالها، غنديروا ليها واحد ورقه سيده موسى. كما لاحظتوا درنا جوج ورقات ديال سيده موسى. غنديروا واحد معلقه كبيره ديال التحميره، شويه ديال سكينجبير. On a fait une grande cuillère de paprika, un petit peu de gingembre en poudre et un petit peu de curcuma. De l'abzar, الملحة، نديرو الكمون ديالنا معلقة كبيرة كذلك كمثال. اللي بغى يدير الحار يدير، انا كندير غير شويه باش ننسم، اللي ما بغاش يديرو ما يديروش. الان نخليو لاصوص ديالنا على عافيه مهيله. On va laisser notre sauce sur une feu doux. On va commencer à préparer nos sardines hachées. On va préparer leurs épices. Voilà, dans un récipient où on met des steaks hachés, on met notre ail, c'est compliqué de travailler dedans, hein. Voilà, نديرو تقريبا 3 حتى 4 دروس ديال الثومه ديالنا، 4 gousses d'ail, une grande cuillère de paprika, un peu de sel, du cumin, un peu de piment fort si vous en avez. On va mettre une bonne poignée de persil et de la coriandre. On va mettre notre riz. On va tout mélanger. On va malaxer bien nos boulettes avec tout ce qu'on a mis dedans, du cumin, paprika, piment fort, sel et poivre, ail et le persil haché. On va laisser absorber.
Voilà, on a coupé notre tomate en rondelles. طعنا مطيشين ديال برondيلات بهذه الطريقه هذه. والفلفل ديالنا طعناهم كلهم صغار بحال هكا. نبداو مرحله الدريساج ديال الطاجين ديالنا. في الطاجين قبل ما ندوزو المائده ان شاء الله كنبداو نديرو شويه زيت البلديه لتحت بهذه الطريقه هذه. كيبغي الزيت البلديه كنديرو العواد ديال الربيع ديالنا. On met un peu d'huile d'olive, des branches de persil au fond comme ça. Moi c'est la petite astuce que j'ai, c'est la cannelle. Voilà, juste on va mettre quelques bâtonnets comme ça. Et on va commencer à poser nos légumes. On commence par la tomate. Juste autour, comme ça. On commence avec notre pomme de terre. Bon, là, si vous avez vu, j'ai mis pas beaucoup de légumes parce que ça sert à rien, parce que moi j'aime bien que la sardine. Voilà. نديرو الفلفل ديالنا. On a mis nos poivrons, après on met nos carottes, un petit peu partout. On garde toujours un petit peu pour la décoration après. Et après on commence à faire nos boulettes de sardines. Choisis une taille moyenne comme ça et poser sur les côtés. Ainsi de suite, une après l'autre. Et je reviens après pour la fin. On va arriver avec la moitié de notre sauce tomate, on va la mettre au milieu. Voilà, comme ça. Si vous avez vu, on a démarré sur le feu, on va dresser et après on va allumer le feu pour la cuisson. Maintenant طيبوا حتى غادي نكملوا الدريساج ديالنا ونحطوا كلشي ونغطيو على نطيبوا كما طاحدوا معنا. دابا درنا مطيشه الوسط، غنكملوا نحطوا لي بوليت ديالنا. فوالا حتى نكملوا ونرجع لكم باش ندير الدريساج الاخير ونخليوه يطيب. الاخير نحاولوا نديروا بصله خضراء بصله حمراء غير باش يعطينا واحد منظر جميل. Juste pour la décoration, on remet ça juste en haut. On met nos carottes. الطريقه تزين كتبقى لكم نتوما يعني كيف ما بغيتو. نديرو السيترون كونفي ديالنا. الفلفل الحار اللي عندكم. كنديرو لي زوليف ديالنا اوتور، يعني كما قلت لكم لي زوليف نوار سي ميو. داك الزيتون الاحمر احسن كيجي في الطاجين ديالنا. كنبغي الزيتون، غندير الزيتون بزاف، والبقيه ديال لاصوص طوماط كندوروها بحال هكا باش الكفته تاخد ان بو ديالو. نرجع لكم بعد نص ساعه ان شاء الله باش نوريكم النتيجه النهائيه. شكرا. De retour après 15 minutes, voilà notre tagine. Elle est en ébullition. Voilà, comme vous pouvez constater, on n'a pas rajouté de l'eau, rien du tout. On a juste rajouté une petite cuillère d'huile d'olive pour donner un peu d'arôme. رجعنا لكم بعد 15 دقيقه كما كتلاحظوا. هو الطاجين ديالنا ما زدنا فيه لا ما لا والو. الحوت الماء ديال المطيشه كيرخي الماء ديالو، يعني ما محتاجينش. نخليوه طبخ مازال عاوتاني. زدنا ليه واحد المعلقه ديال الزيت العود من الفوق باش يعطينا واحد المذاق. ومن الاحسن يكون في الفاخر، يكون جميل رائع جدا، والرائحه يا سلام. نرجع لكم من بعد ربع ساعه كما قلنا 30 دقيقه الطياب ديالو. ا tout de suite. Notre tagine il est prêt.
Regardez-moi cette merveille. C'est magnifique. الطاجين ديالنا ها هو وجد بعد نص ساعة ديال الطياب. نتمنى من الله يكون عجبكم وبالصحة والراحة، وغدا ان شاء الله ما تنساوش. يا ادما، ميرسي بوكو.